Longx zengv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longc hnyouv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih oc. Liuz naaiv yie mbuo ih muonz se maaih biei laanh yiem naaiv hnangv, weic zuqc ndau wuov Lai Jiem fin-saeng nor ninh maaih deix ndau wuov ninh mingh dorng jaa yinh lorqc, jangx ninh naaiv haiz fienx gorngv mienh muoz cien-ceqv ndortv yiem wuov jiex Wiang Gaenc nor, ninh zuqc aengx hungx jienv jiex Wiang Gaenc mingh nor, haih nzuonx hingh, haaix duqv caux cuotv naaiv. Nor se yie mbuo ganh biei laanh hnangv. Yie fin-saeng oc, fin-saeng yietc zungv fin-saeng oc. Fih hnangv nyei, za'gengh yie yietc zungv. Ok, haaix longx hnyouv aengx duqv zuqc daaih buangh doic. Ih muonz se ndau wuov bun yie mbuo fin-saeng gorngv waac zipv deix mienh muoz ndaangc maah. Liuz naaiv aengx jiex mingh yietc dauh gorngv zipv deix mienh muoz. O, baengh orn nyei, baengh orn yietc zungv mienh muoz. A'hneiv aengx da'nqaang daaih duqv buangh mbuo yietc zungv orqc. Yie naaiv dienx taaih juangc jienv hoqc Ging-Sou muangx Tin-Hungh nyei waac, juangc jienv laanh daux gaux weic laanh caux jienv ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih norm qangx buangh doic, duqv mbuo jangx mingh mungv naanc mingh ndau wuov camv norm dorngx duqv buangh mbuo mienh muoz ndau wuov muangx dienx taaih. Maaih deix yaac gengh zimh lorz Tin-Hungh nyei waac duqv muonc gorx, jangx duqv ziex joux ndau wuov mbuo gorngv liuz mv jangx, mv baac ninh mbuo haiz tengx duqv zuqc ninh mbuo saauv bun mbuo muangx, gengh haiz orn duqv hnyouv haic oc. Duqv mienh muoz hnangv nor longc hnyouv nyei muangx dienx taaih zimh Tin-Hungh nyei waac, gengh ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh, ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh duqv kaeqv fin-saeng dorh jienv mbuo yiem naaiv dienx taaih hoqc Ging-Sou, longx hnyouv haic. Hnangv naaiv bun ziangh hoc ga'lienh fin-saeng oc, ga'lienh fin-saeng. Hneiv oc, hneiv laengz zingh zipv dauh dauh mienh muoz yietc laengz zingh ndau wuov bieqc ndau wuov juangc jienv muangx naaiv caux naaiv dienx taaih ndau wuov yiem Ziex Naamh Guoqv orqc, ndau wuov Meiv Guoqv, Canada, Taiv deic, Laauv deic, Zeiv Guoqv, ziex maaih deix yiem Flaangx fai Zong Guoqv fai, za'gengh a'hneiv gorx ndau wuov mbuo nyei sin duqv buangh, mv baac mbuo mv lamh lauh duqv buangh yiem naaiv za'gengh a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ok, fin-saeng oc, fin-saeng yiem Ging-Sou deic-bung hnangv nor fai? O, a'hneiv nyei zorqv yie mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz gengh longx hnyouv mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih buangh mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Ndaangc nor leiz-baaix mv duqv caux jienv bieqc se mingh zoux Ziouv nyei gong mingh go deix mingh wuov bung wuov, internet yaac mv nangc henv, yaac maaih gong daaih ziex nyungc nyauv jienv nor mv haih bieqc. Haiz zoux yietc norm leiz-baaix nor haiz daaih lauh haic aqv, mv duqv buangh mienh muoz jangx haic. Laengz zingh Ziouv dorh jienv mbuo mienh muoz aengx duqv buangh doic bieqc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, gengh haiz longx hnyouv haic. Yaac tov Ziouv dorh jienv mbuo mienh muoz maaih hnyouv bieqc daaih mangc yaac muangx Iu-Mienh dienx taaih hnangv jaax yaac fuqv saeng dieh gorngv wuov. Jiex daaih yie yaac fih hnangv nyei mingh taux Taiv-Guoqv bieqc domh zuangx wuic yaac maaih ziex dauh ziex dauh dorc gorngv taux gorngv mbuo muangx dienx taaih yaac duqv haiz fin-saeng gorngv nyei waac yaac duqv muangx njaaux Ging-Sou. Mienh muoz mbuo zuqc jangx jienv ganh ginv longc, deix mbuo deix mbuo gorngv piatv gorngv joux baav mv nangc yaauc nyungc mv dungx ginv longc, ginv longc se longc Ging-Sou hnangv. Longc aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv fin-saeng gorngv nor, za'gengh maaih mienh zimh naaiv dienx taaih muangx camv nyei oc. Zinh ziangh yie, yie ih hnoi se yiem naaiv Korng Laanh oc, yiem naaiv Korng Laanh, ndorm yiem wuov jiex Zingh Maix njiec taux naaiv Korng Laanh, weic zuqc maaih norm naaiv wuov Cun Liemh Ong fai ndau wuov Wuonh Fei nyei die oc, fai Naaiv Liemh fin-saeng nyei die duqv jiex seix, zuqc daaih ninh mbuo nyei sin se yinh yiem naaiv, ndau Baamh Maiv Naau lorqc. Naaiv ih muonz yie daaih taux naaiv Korng Laanh, se mv baac mingh hnangv Baamh Maiv Naau mi'aqv. Ninh naaiv aengx nzuonx daaih hitv kuonx naaiv, yiem naaiv Korng Laanh nor mv duqv caux duqv zoux leiz-baaix, ih zanc duqv zoux leiz-baaix nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc hiuv duqv gorngv maaih mienh za'gengh zimh muangx dienx taaih camv. Naaiv mbuo mv haih bungx ndortv mbuo nyei dienx taaih nyei gong fai mv haih bungx ndortv ih muonz naaiv, ndongc haaix yaac zuqc cuotv nyei. Naaiv yie tov zuiz ninh mbuo. Naaiv yie mv haih duqv caux duqv zoux leiz-baaix oc. Naaiv yie weic zuqc zuqc njiec naaiv Korng Laanh daaih, yiem naaiv kaeqv dorngx, yiem naaiv kaeqv dorngx naaiv mbenc cuotv dienx taaih duqv ndau wuov bun mbuo mienh haih duqv muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, fin-saeng mbuo yietv ndortv yietc norm leiz-baaix mingh nor, 15 hnoi gengh lauh nyei nyei oc. Za'gengh lauh deix nyei nor, mbuo bungx ndortv za'gengh longx hnyouv haic oc. Se laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh jienv ih hnoi yiem wuov jiex lungh aanx yiem wuov jiex zingh maengx cuotv lorqc. Se biaa norm ziangh hoc nor se daaih taux naaiv gong laanh daaih. Ninh naaic duqv mingh taux wuov, ndo wuov buangh ndo wuov mienh muoz yiem huaav yinh, yiem huaav, ndo wuov Cun Liemh, Cun Liemh ong fai ninh benx yietc dauh ndo wuov sienx Ziouv benx da'yietv guanh fai nyei mienh, sienx Ziouv daaih lauh. Ninh yaac benx ndo wuov jiu-baang bieiv fai benx jiu-baang nyei gorn, benx jiu-baang nyei qaqv yiem naaic, ndo wuov yiem naaiv gong laanh naaic yiem douc yiem Baan Maiv Naau naaic benx jiu-baang nyei qaqv. Benx yietc dauh mienh gox mienh yiem wuov dengv jienv jiu-baang. Naaiv ih zanc ninh duqv hnamv daaih duqv 94 hnyangx nyei, naaiv ninh duqv nzuonx caux Ziouv yiem mi'aqv. Se laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se buatc maaih mienh daaih camv nyei. Njang hnoi ninh mbuo, njang hnoi naaiv ninh mbuo nqa'haav aanx naaiv ninh mbuo zorqv mbenc se bungx cuotv aqv. Hnangv naaic fin-saeng yie tov fungx dien ndo wuov fangx cuotv oc. Naaiv se dangh mbuo jiez gorn daux gaux, fungx fangx cuotv aqv. Naaiv se ndo wuov Cun Liemh ong nyei, ndo wuov se oc, ndo wuov, mbuo mienh waac hnangv nor heuc mv bei oc, zoux benv, dapv jienv zoux benv la'haaix. Naaiv mbuo dienx taaih se duqv bun kuaaiv ndo wuov bun dorv biangh, bieqc naaiv norm yinh, se div mbuo dienx taaih nyei mienh muoz yietc zungv oc bun norm biangh yinh naaiv. Naaiv se ninh nyei, ndo wuov ninh nyei dorn oc, ndo wuov heuc ndo wuov Wuonh Fei naaiv fai, fai yie mbuo heuc nor Naaic Liemh gorx fai Naaic Liemh fin-saeng oc. Ninh yiem Meiv Guoqv, kuv loc nzuonx daaih taux ndorm, ninh liemh zeih haiz fienx i hnoi jiex daaih wuov nor ninh za'naaic ganh gaanv nyei nzuonx Taiv deic nor za'gengh kouv nyei. Buatc ninh se kouv nyei, se mv gaengh nangc nzang nyei weic zuqc ninh gorngv i hnoi mv duqv m'njormh benx oc, geh cie ndaix geh cie, geh cie ndaix geh cie, yangh jauv hnangv i hnoi taux biauv daaih gengh kouv nyei oc. Naaiv se mienh muoz yiem wuov yinh nyanc hnaangx oc, cingx jangx yie nqamv dien fangx, yiem wuov yinh caux jienv mbenc hnaangx daaih nyanc, dangh ninh mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv oc. Mangc deix yiem wuov Taiv deic nyei ndo wuov, yie mbuo heuc ndo wuov, ndo wuov W, yiem W, mbenc deix W ndor, ndor biauv-hlen, yiem naaiv laangz ninh mbuo biauv yiem naaiv. Naaiv se ndo wuov maaih dauh I^saa fin-saeng oc, benx wuov mienh muoz caux jienv gapv norm fangx. Maaih mienh lunx mienh camv nyei, dangh ninh mbuo mienh lunx mienh tengx jienv baac nzung la'haaix. Naaiv ninh mbuo biauv gaengh ndaangc la'haaix oc. Maaih maiv morngx biouv yaac maaih yiem ndau gaengh ndaangc naaiv nqaapv duqv norm maiv morngx biouv fangx yiem naaiv cuotv daaih. Se bun mienh muoz mangc deix oc. Dangh tov wuov yie fuqv fin-saeng tengx daux gaux weic deix norm wuic, aengx maaih norm wuic nor haiz gorngv wuov sux nyei die lorqc, mv zeiz sux nyei die, sux nyei maa, ong-daa, weic zuqc wuov benx wuov ninh nyei m'sieqv dorn nyei die, ninh wuov ziex Wiang Gaengh ndortv, ih hnoi kouv loh ndortv mingh, ndorm ndortv mingh nor, gengh se mv deix ziex hnoi mienh mienh nzuonx seix caux Ziouv yiem za'gengh buatc camv nyei, maac nyei. Ninh naaiv za'gengh zuqc faix fim. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen zunv ndongc haaix lauh, lauh fai mv lauh mbuo mv hiuv aqv. Naaiv mbuo ganh zuqc faix fim taux mbuo nyei maengc yiem naaiv norm baamh gen gan longx Ziouv nyungc, laengz zingh Tin-Hungh. Nor se dangh mbuo jiez gorn naaiv tov wuov, yaac fuqv fin-saeng tengx daux gaux dangh oc, daux gaux weic ndau wuov deix ndau wuov i norm yinh liuz naaiv aengx daux gaux weic ih muonz nyei ndau wuov Ging-Sou oc, naaiv guei liemh fin-saeng duqv mbenc Ging-Sou daaih. Hnangv naaiv bun fin-saeng deix oc, saeng aac. Ok. Tov jaa deix se heuc wuov yaac fuqv saeng die tengx daux gaux se jangx taux wuov sux nyei ong-daa. Ninh se mv sienx, mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh, mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh. Liuz mv baac ninh nyei sieqv dorn naaic nyei hnoi mingh taux wuov Wien Gaengh jiu-baang naaic, ninh nyei sieqv dorn buangh caux yie gorngv waac. Ninh gorngv taux ninh oix sienx Tin-Hungh, ninh oix sienx Tin-Hungh mv baac ninh nyei m'jangc dorn naaic haaix zanc yaac dangv jienv ninh, laanh jienv ninh, mv bun ninh sienx Tin-Hungh. Ninh gorngv taux ninh nyei m'jangc dorn se aav lamh deix nzuonx seix aqv. Se gorngv ninh nyei m'jangc dorn nzuonx seix liuz hnamv daaih ninh, ninh gan jienv sienx Ziouv aqv. Hnangv naaic se tov saeng bieqc tengx jienv daux gaux bun wuov sux ninh yaac yietc dauh wuov zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. Daaih fin-saeng yaac mingh caux jienv ninh nyei doic yiem naaic, haih taan zingh ginx, gorngv zingh ginx yiem naaic, ninh mbuo nyei yinh haih duqv haiz kuv fienx. Haih duqv mienh haiz kuv fienx orqc. Yietc nyungc se tov saeng die tengx jienv daux gaux weic norm dorngx. Nyeic daaih aengx tov tengx saeng-die tengx jienv daux gaux jangx maaih dauh ninh heuc daaih yiem naaiv jiu-baang mienh. Ninh nyei mbuox se heuc wuov Dangc Zoih Luongh. Liuz ninh nyei dorn, ninh nyei dorn heuc, ninh nyei dorn heuc wuov Dangc Cun Baaux. Ninh nyei dorn heuc Dangc Cun Baaux. Liuz butv wuov ga'sie mun nziex nor gorngv butv cuotv butv jangx-caax wuov, mingh ndie-sai mingh paaix gapv. Wuov, tov mbuo yiem naaiv dienx taaih tengx jienv daux gaux weic ninh mbuo yaac buonc mienh yaac hnamv Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo yaac maaih buonc, ih zanc maaih buonc dengv jiu-baang longx nyei. Ninh mbuo tengx jienv daux gaux bun ninh mbuo. Fin-saeng haiz gorngv ndau wuov Yunh Wangc nyei dorn ndorpc cie mun nyei orqc. Fin-saeng tov tipv deix naaic. Zanc Wangc Fin-Saeng nyei dorn fai? Zanc Wangc Fin-Saeng, mbuo daux gaux jangx jienv daux gaux weic Zanc Wangc Fin-Saeng nyei dorn, liuz mingh caux doic nziaauc nzuonx taux ndaamv-jauv, ndaamv muonz ndaamv mbeix, guaih tiux cou ndiev jauv mingh zong zuqc mun. Mbuo tov daux gaux weic, daux gaux weic bun ninh mbuo Zanc Wangc Fin-Saeng mbuo hmuangv doic, daux gaux weic bun ninh nyei dorn, bun ninh haih jorm hnyouv yiem Tin-Hungh, bun ninh yaac haih hiuv duqv gamh nziex Ziouv. Aengx taux wuov maaih dauh muoc cingx wuov jiex ninh mbuo douz zieqc, ninh mbuo yiem biauv, dongh biauv zoux leiz-baaix bungx faam nor, haiz wuov, ninh mbuo zengv nzauh nyei nor, tov juangc jienv daux gaux weic ninh caux jienv. Dongh mba'hnoi nyeic hlaax douz zieqc biauv, ninh mbuo biauv se longc zoux leiz-baaix dorngx wuov. Ga'naaiv jiu-baang nyei ga'naaiv caux yietc zungv ninh mbuo biauv jaa-dingh la'haaix douz zieqc nzengc. Bun fin-saeng longc norm ziangh hoc daux gaux. Liuz nor dangh maaih hnyouv dauh tipv deix fai mv tipv nor mbuo bun ziangh hoc bun fin-saeng. Mienh muoz se gorngv cuotv daaih weic zungv bun taux mbuo mienh muoz dongh yietc zungv wangc dienx taaih nyei gapv hnyouv daux gaux weic mbuo nyei mienh muoz oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo juangc jienv ih zanc daux gaux weic wuov naaiv zuqc liemh nyei hmuangv doic laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo nduov ziangh maengc caux Ziouv Tin-Hungh fai aengx longc nyei jienv jiu-baang, zanc liuz taux juov weic zanc, Ziouv yiem, Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh dorh norm jangx orn hnyouv ninh mbuo hmuangv doic, ba'ziouv orn hnyouv ninh fu'jueiv fun-faqv. Zaangc Diex Ziouv aac, weic zuqc ninh mbuo za'gengh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv yiem naaiv dauh zuqc liemh gorx nyei maengc, ninh duqv ndo wuov longc nzengc ninh maengc fu-sux Ziouv Tin-Hungh daaih taux ih hnoi dorh jienv naaiv Bangc Maac Nauh jiu-baang. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv yaac tengx jienv ndo wuov ninh mbuo hmuangv doic maaih hnyouv qaqv, maaih norm qangx, maaih norm qangx duqv bun mienh camv duqv haiz kuv fienx. Zaangc Diex Ziouv aac, bun yietc zungv duqv aengx fingx jiez daaih longc hnyouv nyei borqv jienv ninh nyei naaiv zuqc liemh gorx nyei gong zoux jienv mingh. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo ih zanc aengx daux gaux weic naaiv sux, ndo wuov, sux Wiang Gaenc, sux dauh youz, Janx Taux Nor Tatv nyei youz, ninh dorh jienv ninh nyei ong-daa yaac aengx nzuonx seix mingh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv bun norm qangx benx yietc norm qangx dongh wuov duqv maaih qangx zoux cing-ginx gorngv Tin-Hungh nyei jauv bun ndo wuov mienh muoz duqv haiz Tin-Hungh nyei doz-leiz. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tengx jienv bun qaqv sux caux sux nziex, bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv oc. Zaangc Diex Ziouv aac, haih duqv ndo wuov aengx tov Tin-Hungh tengx jienv bangc naaiv haih duqv bun ndo wuov sux nyei maa diev haih duqv ndo wuov aengx caux muoz-doic dongh gaengh sienx kaux Tin-Hungh wuov haih duqv zipv buoz sienx kaux Tin-Hungh, bun ninh mbuo ndo wuov duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv tengx oc. Ziouv aac, yie mbuo aengx daux gaux weic ndo wuov dangc Cun Baaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, ninh se benx yietc dauh maaih baengc yiem ninh buonv-sin kouv nyei. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo meih benx ndie-sai, benx haih zorqv baengc wuov dauh, yie mbuo tov juix ninh nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv bun ndau wuov dongh benx ndie-sai nyei qaqv nyei lingc tengx ninh ndau wuov haih zorc longx, bun ndau wuov ndie-sai janx nyei yaac haih lorz duqv buatc dorngx naaiv haaix nor tengx ninh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo juangc jienv aengx daux gaux weic naaiv Zanc Wangc fin-saeng nyei dorn oc, dongh ninh ndau wuov buangh zuqc seix nyei jauv, cie zuqc ndorpc, mun haic, zuqc paaix. Liuz tov Tin-Hungh bun ninh dongh norm qangx naaiv, bun ninh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, nzuonx daaih lorz Ziouv, jangx taux Ziouv nyei en, bun ninh fingx daaih yiem, fungx ninh nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh longc bun zoux Ziouv nyei gong. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, bun ninh haih duqv buatc Tin-Hungh nyei njoux en yiem ninh maengc, dongh wuov ziux goux njoux ninh cuotv daaih. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh tengx jienv bungx faam dongh wuov yiem wuov jiex Fav Bung ninh mbuo buangh zuqc seix haic nyei jauv, douz sieqv ninh mbuo biauv, aengx caux wuov leiz-baaix, zoux leiz-baaix nyei ga'naaiv longc la'haaix yietc zungv. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh orn ninh hnyouv, tov Ziouv Tin-Hungh bun wuov ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv, buatc Tin-Hungh nyei en, buatc mienh muoz nyei hnamv nziex taux ninh mbuo dongh ninh mbuo buangh aqc nyei qangx. Tov Tin-Hungh orn ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo maiv tuix bouc maiv ndaamv hnyouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh aengx tipv bun ninh mbuo haih duqv buatc wuov, bun yietc zungv jiu-baang fih hnangv nyei maaih hnamv juangc jienv ndau wuov borng ziex taux kang jauv-louc, bun ndau wuov yie mbuo duqv hinc Tin-Hungh nyei hnamv, bun Bienh Ziouv duqv buatc oc. Zaangc Diex Ziouv aac, yietc zungv naaiv yie mbuo tov ziux bun Ziouv Tin-Hungh tengx liuc leiz yie mbuo maaih ziangh jienv nyei Ziouv dongh muangx haic yie mbuo daux gaux nyei waac wuov dauh, haih tengx yie mbuo duqv buatc Tin-Hungh dau yie mbuo, yie mbuo horngc nyei jauv deix sic naaiv bun yie mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv oc. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng daux gaux weic ziex dauh mienh muoz. Mienh muoz dangh guei fin-saeng ninh oix Ging-Sou nor, tov mienh muoz tengx jienv chia sẻ oc, chia sẻ bun taux mbuo nyei mienh muoz, dongh mbuo hmuangv doic fai dongh mbuo hiuv duqv nyei, yiem wuov Facebook doic nyei mienh, tov mbuo tengx jienv chia sẻ fai tengx jienv taan bun ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv muangx, duqv muangx wuov Tin-Hungh nyei kuv fienx fih hnangv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv nor mbuo bun norm ziangh hoc guei fin-saeng oc, fin-saeng, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh oc, laengz zingh nduov, Tin-Hungh laengz zingh nduov, dauh dauh mienh muoz-doic oc, nduov. Ih hnoi mbuo oix juangc jienv hoqc taux Yo^si^yaa zoux nyei gong. Yo^si^yaa se benx yietc dauh Tin-Hungh, se benx yietc dauh nduov hungh diex dongh Yu^ndaa Mienh nyei hungh, dongh wuov zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, dongh benx kuv hungh diex nyei mienh orqc. Naaiv mbuo caux jienv a'hneiv nduov weic maaih nyungc hungh diex daaih bun mbuo hoqc hiuv taux ninh nyei maengc orqc. Nor, mbuo mangc gaax oc. Naaiv se Ging-Sou nor yiem Da'nyeic Hungh Douh nduov 22 zaang, da'yietv taux 20 yiemc, mv baac maaih kang yiem fiev liemh 23 zaang caux jienv lorqc liuz, mv baac naaiv ndaauv nyei nor mbuo mv haih doqc mv nzengc liuz, maaih nqanx baav mbuo mv doqc, mv baac se gorngv doic zuqc mienh muoz-doic haaix dauh oix hiuv gauh muonc nor, gunv doqc nzengc mingh oc, liuz mbuo haih hiuv duqv aengx gauh longx orqc. Naaiv Gorngv Yo^si^yaa faaux weic zoux hungh wuov zanc ninh duqv 8 hnyangx. Ninh yiem Ye^lu^saa^lem gunv 31 hnyangx. Ninh nyei maa nyei mbuox heuc Yu^ndi^ndaa. Se tov zuiz dangh mangc. Se Mbotc^katv Mienh, Aa^ndaa^yaa nyei sieqv. Ziux Ziouv mangc Yo^si^yaa zoux duqv horpc, ninh ei jienv ninh nyei ong-taaix Ndaawitv nyei yietc zungv jauv yangh, maiv mingh mbiaauc, maiv mingh zaaix. Nduov za'gengh peix fuc nyei orqc. Mbuo hnamv taux mbuo ih zanc naaiv mbuo lungh ndiev mienh naaiv zoux hungh naaic, mv zeiz nduov haih duqv lunx nyei zoux, nduov faix nyei zoux, mv baac yietc nzengc haih benx domh mienh mingh cingx daaih duqv zoux mingh wuov douc. Mv baac Yiutai Mienh naaic ninh mbuo ganh nyungc deix, ninh mbuo se gorngv dongh wuov dauh hungh, ninh zoux hungh nor, da'faanh ninh nyei seix jiex nor, ninh nyei dorn naaic, mv gunv hlo fai faix zungv liepc ninh nyei dorn daaih div ninh zoux hungh aqv. Naaiv Ging-Sou ganh gorngv taux nduov, Yo^si^yaa duqv 8 hnyangx hnangv. Mbuo hnamv taux nor, ninh duqv 8 hnyangx naaic ninh hnangv haaix nor haih goux deic-bung, haih gunv deic-bung, hnangv haaix nor haih gunv duqv njiec baeqc fingx lorz haic orqc. Ninh yaac hnangv haaix nor haih benx dongh wuov nitv Tin-Hungh nyei mienh. Nor mbuo, yie yaac mv duqv zaah longx deix jauv, mv baac pou-tong Ging-Sou ninh mv gorngv muonc gorngv ninh die maa mbuo hnangv haaix nor dorh ninh. Ninh die nor benx yietc dauh hungh diex dongh maiv nitv Tin-Hungh, Aamon naaic, dongh doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv camv haic nyei mienh. Mv baac ninh nyei maa mbuo yaac mv hiuv dingc, mv baac mbuo hnamv daaih ndongc haaix zungv ninh nyei maa maaih buonc nuqv dongh wuov haaix nyungc longx, haaix nyungc waac nyei jauv, Tin-Hungh nyei jauv bun ninh haih hiuv, bun ninh haih maaih deix yiem jienv ninh nyei maengc. Aengx jiex mingh nor camv nyei mbuo hiuv duqv gorngv domh sai mienh, Hin^ki^yaa caux ninh nyei mienh dorh. Nduov wuov Hin^ki^yaa zoux domh sai mienh nyei ziangh hoc naaic, norm ziangh hoc naaic dauh hungh Yo^si^yaa duqv 8 hnyangx hnangv ninh zoux jienv hungh nor, mbuo ndongc haaix sienx gorngv dongh naaiv deix hungh nduov wuov sai mienh aqv, ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac, dorh Tin-Hungh nyei Ging-Sou daaih njaaux tengx jienv ninh dorh naaic Yu^ndaa Fingx nyei zoux hungh orqc. Liuz zuov taux ninh ganh haih hlo deix, ninh ganh haih hiuv duqv hnangv haaix nor mbenc sic, hnangv haaix nor gunv deic-bung nor, mbuo hiuv duqv ninh cingx daaih yiem wuov mingh, cingx daaih haih goux jienv mingh orqc. Liuz Ging-Sou aengx gorngv, ziux Ziouv mangc, Yo^su^waa zoux duqv horpc, ninh ei jienv ninh nyei ong-taaix Ndaawitv nyei yietc zungv jauv, maiv mingh zaaix, maiv mingh mbiaauc yaac maiv mingh zaaix. Naaiv mbuo za'gengh nduov peix fuc nyei orqc. Liuz Ging-Sou naaic da'faanh haaix dauh I^saa^laa^en Mienh fai nduov Yu^ndaa Mienh fai, naaiv Yu^ndaa benx Yiutai Mienh naaic orqc, da'faanh haaix dauh hungh diex fai nitv Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo zanc-zanc gorngv taux ei jienv ninh nyei ong-taaix ngaeqv, nduov ong-taaix, nduov zoux horpc Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei jauv. Ninh Ging-Sou hnangv naaiv gorngv se weic zuqc Ndaawitv Hungh naaic ninh benx yietc dauh dongh hnamv Tin-Hungh, benx yietc dauh dongh wuov oix dorh jienv ninh nyei baeqc fingx lorz Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Da'faanh wuov hieh zienh nyei jauv, miuc-mienv nyei jauv, zaangc mienv baaix mienv nyei jauv naaic ninh mv bun maaih yietc deix, ninh mietc nzengc orqc. Liuz ih zanc naaiv Yo^si^yaa Hungh yaac hnangv nor zoux jienv mingh zuotc jienv ninh nyei nyungc. Naaiv za'gengh nduov benx longx haic nyei nyungc zeiv. Naaiv dongh wuov zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv dongh naaiv aqv, mbuo njaaux taux mbuo yaac jangx jienv taux mbuo ganh nyei maengc. Mbuo yaac nziex maaih ziangh hoc ni nduov haih laaix baamh gen nyei jauv ni, haih laaix nduov mbuo sienx fim mau maaih deix mbuo aengx hnamv taux lorz ganh nyungc zienh tengx mbuo ni. Mv deix naaiv yietc zungv nziex zinh nyaanh nyei jauv benx mbuo nyei zienh ni, mengh dauh mengh hoc benx mbuo nyei zienh ni nor, mbuo yaac oix zuqc zuotc jienv naaiv nduov Ndaawitv Hungh fai zuotc jienv naaiv Yo^si^yaa nyei maengc nyei jauv, zorqv deix cuotv nzengc, guangc nzengc mbuo nyei maengc. Mbuo za'gengh bangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv wuov nyungc orqc. Liuz Yo^si^yaa ninh zoux jienv hungh duqv 18 hnyangx wuov hnyangx aeqv, ninh oix jiez gorn zorc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Mv baac aengx lorz buatc nduov njunc Leiz-Latc Sou nduov, yiem naaiv nor ninh gorngv Leiz-Latc Sou, mv baac aav dangh ga'ndiev nor ninh gorngv taux wuov Laengz Ngaengc Waac nyei sou orqc. Naaiv se mbuo buatc hnangv benx nduov Tin-Hungh caux Yu^ndaa Mienh laengz jiex ngaengc waac hnangv zinh ndaangc caux ninh mbuo laengz nyei waac wuov nor. Hnangv naaiv mbuo aengx doqc mangc gaax oc. Naaiv se yiem Da'nyeic Hungh Douh 22 zaang 8 taux 13 yiemc wuov orqc. Ninh gorngv Hin^ki^yaa domh sai mienh gorngv mbuox Saa^faan sou-biuv, Yiem zaangc Ziouv nyei biauv yie lorz buatc Leiz-Latc Sou. Ninh ziouc jiu bun Saa^faan. Saa^faan doqc mangc, Saa^faan sou-biuv ziouc nzuonx hungh diex wuov gorngv mbuox ninh, Meih nyei jien zorqv yiem zaangc Ziouv nyei biauv nyei nyaanh bun zorc wuov norm biauv nyei gunv gong mienh. Saa^faan sou-biuv aengx gorngv mbuox hungh diex, Hin^ki^yaa sai mienh bun njunc sou yie. Saa^faan ziouc doqc bun hungh diex muangx. Hungh diex haiz Leiz-Latc Sou nyei waac ziouc betv ninh ganh nyei lui. Ninh paaiv Hin^ki^yaa domh sai mienh caux Saa^faan nyei dorn, Aa^hi^kam, caux Mi^kaa^yaa nyei dorn, Akc^mbo, caux Saa^faan sou-biuv caux hungh diex nyei zunc nzuih mienh, Aa^saa^yaa, mingh weic yie caux baeqc fingx caux Yu^ndaa nyei zuangx mienh naaic Ziouv taux naaiv njunc sou gorngv nyei waac. Laaix mbuo nyei ong-taaix maiv muangx naaiv njunc sou nyei waac, maiv ei jienv naaiv njunc sou gorngv mbuox nyei yietc zungv waac, Ziouv ziouc za'gengh qiex jiez haic mbuo. Naaiv aeqv, Hin^ki^yaa domh sai mienh caux Aa^hi^kam caux Akc^mbo, Saa^faan caux Aa^saa^yaa mingh lorz douc waac mienh m'sieqv dorn, Hun^ndaa, yaac caux ninh caangh laangh. Hun^ndaa zoux goux zaangc Ziouv nyei biauv nyei lui-houx wuov dauh, Haan^hatv nyei fun, Tikv^waa nyei dorn, Saalum nyei auv, yaac yiem siang wuov kang Ye^lu^saa^lem Zingh. Naaiv Yo^si^yaa se ninh hnamv jienv ninh oix jiez gorn orqc, ninh lorz nduov mbenc wuov zorc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Mv baac liuz yietv hnangv naaic jiez gorn nor, nduov ninh ziouc, ninh mbuo ziouc nduov duqv naaiv zeiv fienx, naaiv njunc sou nyei fienx orqc. Liuz se benx wuov Leiz-Latc Sou fai I^saa^laa^en Mienh fai Yu^ndaa Mienh caux Tin-Hungh laengz ngaengc waac nyei sou orqc. Ninh hiuv duqv gorngv yiem doqc naaic deix sou nor, buatc ninh mbuo ganh nyei mienh naaic maiv nitv Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh, leih Tin-Hungh go haic. Haaix zanc yaac maaih zaangc hieh zienh nyei dorngx. Ziouv paaiv Hin^ki^yaa caux camv dauh nyei mingh buangh douc waac mienh. Naaiv nduov mbuo buatc yietc norm longx haic nyei nyungc zeiv. Pou-tong naaic dongh wuov hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor daaih hnangv naaic. Se gorngv yietv maaih haaix nyungc jauv nyauv hnangv I^saa^laa^en nyei mienh hungh, maaih haaix nyungc jauv nyauv maaih sic camv nor, ninh mbuo mingh lorz Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh nyei douc waac mienh mingh caux Tin-Hungh jiu tong, tov Tin-Hungh mbuox ninh mbuo hnangv haaix nor zoux. Hnangv nduov wuov, mbuo hoqc jiex daaih maaih ziex dauh hungh hnangv nor orqc. Liuz ih zanc naaiv taux Yo^si^yaa nyei ziangh hoc ninh hnangv nor zoux aqv. Ninh haiz hiuv duqv gorngv ninh mbuo dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Nduov wuov ninh za'gengh haiz nzauh haic. Ninh jangx Ging-Sou gorngv ninh betv ninh nyei lui, betv ninh nyei lui naaic, bun cing gorngv ninh nzauh taux ninh mbuo nyei zuiz nyei jauv. Ninh mbuo kuonx hnyouv taux ninh mbuo nyei zuiz nyei jauv. Ninh zatv ninh ganh njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ninh nyiemv weic ninh nzauh taux ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv nor Tin-Hungh buatc ninh nyei hnyouv za'gengh nduov wuov zatv ninh ganh njiec, Tin-Hungh ziouc oix dau ninh mbuo nyei waac nyei, zoux longx bun ninh mbuo. Hnangv naaiv, naaiv se nduov wuov yietc kang dongh wuov mbuo dauh dauh mbuo Giduc mienh yaac jangx jienv taux mbuo ganh nyei nza'hmien. Mbuo hiuv duqv nyei lorqc, mbuo maiv haaix dauh haih duqv zoux hungh diex. Mbuo maiv haaix dauh haih duqv zoux hlo. Mv baac maaih ziex nzunc mbuo haih duqv zoux bieiv dorh mbuo nyei hmuangv doic, dorh maaih deix dorh jiu-baang, maaih deix mbuo yietc zungv juangc zoux gong yiem jiu-baang nyei mienh. Hnangv naaiv mbuo dauh dauh maaih buonc nyei jangx taux naaiv deix jauv. Da'faanh mbuo maaih haaix nyungc jauv taux mbuo nyei jiu-baang ni, taux mbuo nyei nza'hmien ni, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo leih Tin-Hungh go nor, mbuo hnangv naaiv zoux. Mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyiemc mbuo ganh zoux faix, daux gaux tov Tin-Hungh nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac oix tengx jienv mbuo weic zuqc Tin-Hungh benx dongh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, yaac nduov oix tengx mbuo nyei Tin-Hungh. Mv zeiz hnangv ganh nyungc zienh mbuo heuc joux waac ninh yaac mbuo qiemx jienv zaeqv hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc, mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc nor, mbuo hnangv nor. Mbuo ndongc haaix nyei gamh nziex, ndongc haaix nyei ndortv naanc nyei ziangh hoc, mbuo heuc joux mienv, mv gunv longc mienv nyei waac, sipv mienv nyei waac heuc fai mv gunv mbuo nyei baeqc waac heuc, mienv tengx mbuo, mbuo qiemx jienv domh zaeqv aqv. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh mbuo za'gengh laengz zingh gau, Tin-Hungh ninh mv maaih nyungc hnyouv, ninh mv maaih nyungc jauv. Mbuo za'gengh yiem ninh nyei nza'hmien nyiemc fai yiem ninh nyei nza'hmien tov ninh, ninh zungv oix beu mbuo, oix tengx mbuo nyei. Naaiv za'gengh longx haic. Yo^si^yaa Hungh heuc mienh gapv zunv laengz waac bun zuangx mienh muangx orqc. Naaiv dongh naaiv deix jauv cuotv liuz nor, maaih camv nyungc gau yiem naaiv mbu'ndongx qangx mbuo, mbuo mv duqv doqc deix Ging-Sou. Liuz naaic nduov Yo^si^yaa Hungh naaiv ninh benx yietc dauh ninh hiuv duqv dongh a'jang mbuo ninh ganh duqv doqc wuov, mv zeiz ninh ganh duqv doqc, ninh ganh duqv muangx liuz wuov laengz ngaengc waac nyei wuov njunc sou fai leiz-latc wuov njunc sou. Ninh za'gengh nzauh haic weic zuqc ninh nyei mienh leih Tin-Hungh go naaic. Mbuo maiv nangc bieqc hnyouv, yie tov zuiz gau yie mv duqv zaah norm dorngx nor. Ziux mbuo muangx naaiv, muangx Yo^si^yaa Hungh nor, muangx daaih daaih ninh za'gengh maaih hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh. Ninh a'jang mbuo doqc wuov ninh gorngv, ninh gan longx ninh nyei ong-taaix, ninh nyei ong-taaix zoux nyei jauv se muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mv mingh zaaix mingh mbiaauc. Ninh eix leiz se ninh za'gengh oix ei nzengc mi'aqv. Ninh yietc bung ninh yaac mv mingh pien yietc deix. Naaiv nor, bun mbuo buatc naaiv ninh yietv haiz taux naaiv liuz, mbuo aengx jangx taux gorngv, ninh haiz liuz wuov njunc sou, wuov deix leiz-latc sou fai laengz ngaengc waac nyei sou naaic, ninh betv ninh ganh nyei lui, ninh nzauh haic naaic. Mbuo haiz naaiv gaax, duqv ziex, mv hiuv duqv duqv ziex hnyangx aqv, yiem ninh mbuo nduov wuov leih Tin-Hungh daaih naaic aqv. Mv baac ninh haiz naaiv gaax ninh ganh ninh mv hiuv duqv gorngv nduov wuov, ninh Yu^ndaa Mienh naaic leih Tin-Hungh go, maiv nitv Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei deix waac, maiv hiuv deix leiz-latc nor. Mv baac naaiv ninh hnangv nor ninh ziouc za'gengh oix zaah jienv mingh, lorz jienv mingh. Wuov nzunc hnoi nor, se gorngv gorngv ndaangc diqv dien mv baac naaiv ndau wuov yiem naaiv 23 zaang, se gorngv mbuo zaah jienv mingh wuov doqc nor, buatc ninh zoux ziex nyungc gau, dongh wuov zaangc mienv nyei jauv, zaangc ganh nyungc zienh jaav nyei cien lo haaix wuov deix ziex nyungc, ninh za'gengh zoux camv gau, ninh mietc deix ga'naaiv, zorqv deix ga'naaiv guangc orqc. Liuz yiem mbong ninh mbuo ceix ziex norm ziex norm ziepc-dorngh hnangv bun hnoi jiex daaih wuov, mbuo zanc-zanc gorngv taux I^saa^laa^en Mienh zuqc guaatv se laaix zuiz dongh deix jauv naaic mv daaih mv dingh orqc, daaih jienv daaih jienv mingh nyei. Naaiv ninh zorqv yiem ninh mbuo hlang nyei dorngx, zaangc zienh nyei dorngx mborqv waaic nzengc, zoux waaic nzengc, zoux bun maaih uix nzengc, bun mienh mv haih da'nqaang mingh zaangc norm dorngx nyei, zaangc zienh nyei jauv orqc. Liuz mbuo aengx doqc mangc gaax naaiv yiem wuov Da'nyeic Hungh Douh 23 zaang da'yietv taux da'luoqc yiemc orqc. Ninh gorngv, Hungh diex ziouc heuc Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem nyei zuangx mienh gox daaih zunv. Ninh caux Yu^ndaa nyei zuangx mienh, Ye^lu^saa^lem nyei baeqc fingx, caux sai mienh, caux douc waac mienh, yietc zungv baeqc fingx hlo-hlo faix-faix ziouc mingh faaux, mingh taux Ziouv nyei biauv. Ninh mbuo doqc zaangc Ziouv nyei biauv zorqv daaih naaiv, zorqv daaih nyei Laengz Ngaengc Waac Sou bun zuangx mienh muangx. Hungh diex souv jienv ndiouh ga'hlen yiem Ziouv nyei nza'hmien liepc ngaengc waac gorngv, ninh oix longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix gan Ziouv, yaac ei jienv ninh hatc nyei waac caux ninh nyei lingc caux leiz caux leiz-latc. Ninh ziouc laengz ei jienv naaiv njunc sou fiev nyei ngaengc waac. Zuangx baeqc fingx yaac laengz ei jienv naaiv deix ngaengc waac zoux. Naaiv mbuo buatc dongh wuov longx haic nyei jauv, hungh diex zoux nyei jauv. Aengx da'feix yiemc ninh gorngv, hungh diex paaiv Hin^ki^yaa domh sai mienh caux borng buoz nyei sai mienh caux zuov zaangc Ziouv nyei biauv nyei mienh zorqv yiem zaangc Ziouv nyei biauv longc Mbaa^an zienh caux Aa^se^laa zienh nyeiz caux yiem lungh zaangc nyei nyungc-nyungc nyei yietc zungv ga'naaiv bienh cuotv daaih. Ninh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh ga'nyiec Kitc^lon Horngz ga'hlen wuov buov nzengc aengx dorh saaiv mingh taux Mbetc^en Guangc. Yo^si^yaa Hungh zorqv guangc Yu^ndaa Hungh nyei liepc daaih nyei, Yo^si^yaa Hungh zorqv guangc Yu^ndaa nyei hungh liepc daaih zengc njiec nyei zienh wuov deix sai mienh, se yiem Yu^ndaa nyei mungv caux Ye^lu^saa^lem huing nzuonx, yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx buov hung bun Mbaa^an zienh caux mba'hnoi caux hlaax caux hleix caux lungh zaangc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Gorngv, ninh yaac zorqv nqoi yiem zaangc Ziouv nyei biauv wuov norm Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx dorh cuotv Ye^lu^saa^lem Zingh mingh taux Kitc^lon Horngz, yiem wuov buov. Ninh mborqv muonc benx saaiv aengx haaz njiec pou-tong mienh nyei zouv. Naaiv mbuo buatc dongh wuov benx kuv hungh diex dongh naaiv aqv. Yo^su^yaa Hungh ninh duqv doqc liuz deix dongh wuov Tin-Hungh nyei Laengz Ngaengc Waac Sou fai Leiz-Latc Sou naaic, naaiv njunc sou, ninh ziouc oix ei jienv zoux. Ninh mv daan ninh ganh ei jienv zoux hnangv, ninh heuc ninh nyei baeqc fingx yiem yiemc mienh aqv, Ninh a'jang ninh gorngv wuov oc, yiem sai mienh caux sai mienh yietc zungv benx sai mienh, domh sai mienh fai pou-tong sai mienh, Tin-Hungh nyei douc waac mienh, nduov zoux ninh nyei jien nyei yietc zungv gong-mienh, nduov baeqc fingx yiem naaic Yu^ndaa, yiem Ye^lu^saa^lem, hlo-hlo faix-faix ninh heuc gapv zunv zaangc Tin-Hungh nyei biauv daaih aqv, doqc naaic Leiz-Latc Sou bun ninh muangx, bun ninh mbuo muangx. Ninh doqc bun ninh mbuo muangx liuz, ninh nyei mienh doqc bun ninh mbuo muangx liuz, ninh nyei baeqc fingx muangx liuz, mv daan mbuo naaic hnangv, ninh yiem jienv wuov deix mienh camv nyei nza'hmien laengz waac gorngv, ninh oix ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, dongh doqc jiex daaih nyei waac zoux. Dongh ninh haiz nyei wuov deix ninh oix ei jienv zoux nzengc. Ninh laengz longc hnyouv zoux jienv mingh, longc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh nduqc dauh, kaux Tin-Hungh nduqc dauh hnangv orqc. Ninh hnangv nor yiem wuov deix yietc zungv baeqc fingx zoux nyungc-nyungc mienh aqv, yiem naaic ninh mbuo nyei nza'hmien laengz liuz waac. Mv deix Tin-Hungh nyei waac yaac za'gengh taux ninh mbuo dauh dauh nyei hnyouv. Wuov nzunc hnoi baeqc fingx yiem yiemc maah, jangx zoux sai mienh, zoux sou-biuv, zoux nduov douc waac mienh, zoux goux Tin-Hungh nyei biauv nyei nyungc yiem yiemc gong-mienh. Ninh mbuo caux jienv pou-tong nyei mienh, fu'jueiv hlo-hlo faix-faix domh mienh yaac zungv zoux nzengc. Ninh mbuo yietc zungv yaac caux jienv hungh diex laengz waac bun Tin-Hungh. Ninh mbuo hnangv nor zoux naaiv za'gengh benx dongh wuov benx hnangv benx fingv jiex daaih nyei ziangh hoc yiem Yo^si^yaa gunv nyei qangx orqc. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh, mv zeiz I^saa^laa^en Mienh, Yu^ndaa Mienh, ninh mbuo leih Tin-Hungh go, guangc ninh mbuo nyei Tin-Hungh, kungx mingh zaangc deix mienv, yiem mbong yaac zaangc mienv. A'jang ninh aengx gorngv taux yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ninh mbuo zungv dorh wuov Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx daaih don jienv wuov, aengx ninh mbuo ninh zorqv guangc nzengc deix naaic, caux yiem gu'nguaaic lungh ziex nyungc nyei ga'naaiv nyei yietc zungv ninh mbuo dorh daaih zaangc ga'naaiv nyei bienh cuotv nzengc. Naaiv za'gengh waaic jiex dongh bun Yiutai Mienh, bun Yu^ndaa Mienh, I^saa^laa^en Mienh waaic jiex se dongh naaiv aqv. Tin-Hungh nyei biauv naaic aqv, benx cing-nzengc jiex nyei dorngx. Pou-tong mienh zungv mv noic duqv mingh taux wuov, yiem ga'nyiec maengx hnangv. Mv baac dongh naaiv ninh mbuo zorqv zaangc hieh fangx nyei ga'naaiv daaih an jienv Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz. Hnangv nor aengx dorh, gorngv ninh mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mv baac ninh mbuo hnangv nor aengx dorh ga'nyungc daaih mienv daaih yiem jienv wuov Tin-Hungh nyei biauv zoux. Naaiv za'gengh benx waaic haic nyei jauv, benx maiv ziepc zuoqv. Hnangv gaax ndo wuov, mbuo nyei waac naaiv maaih joux waac mbuo gorngv, dorng jienv mbuo nyei hmien, oix caaiv njiec taux wuov ndau naaiv dongh naaiv aqv. Ninh mbuo horpc zuqc fioux nzengc nyei Tin-Hungh nyei biauv, mv maaih haaix nyungc hieh zienh, maiv haaix nyungc hieh fangx daaih an jienv naaic zaangc. Mv baac kungx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Kungx ninh mbuo zaangc ninh mbuo ganh nyei Tin-Hungh nduqc dauh ninh mbuo hnangv naaic zoux. Mv baac ninh mbuo dorh hieh ga'naaiv daaih an jienv yiem naaic caux jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv ga'naaiv gu'nyuoz, yiem naaic caux jienv zoux naaiv za'gengh dongh wuov waaic haic, orqv haic nyei hnyouv, maiv hnyouv taaih Tin-Hungh, maiv hnyouv jangx taux Tin-Hungh nyei en. Mbuo maaih joux waac gorngv, norqc meix zorqv ndo wuov mbuo nyei mbiauh nyei cuqv nyanc nyanc beuv aqv, pingv faaux mba'dauh mingh aqv, piv pic nyei ndaix jienv mingh aqv. Mv jangx taux dongh wuov zuangx ga'naaiv zuangx mbiauh nyei mienh bun ninh mbuo nyanc yietc deix, maaih en zingh. Naaiv mbuo hnamv taux norm dorngx naaiv mbuo buatc hnangv nor, Tin-Hungh tengx ziex nzunc ziex nzunc naaic ndo wuov Yu^ndaa Fingx nyei mienh. Mv baac ninh mbuo yietv dongh wuov maaih bieiv tengx ninh mbuo, dorh ninh mbuo douc dongh dauh mienh yietv jiex seix nor, ninh mbuo aengx da'nqaang mingh zaangc mienv, baaix deix hieh ga'naaiv nyei fangx lo haaix ziex nyungc aqv. Naaiv mbuo buatc ninh mbuo maaih nyungc eix maaih nyungc hnyouv, maiv taaih Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, leih Tin-Hungh go, la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh. Haaix zanc ninh mbuo yietv la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh, ninh mbuo zuqc buangh kouv buangh aqc nyei jauv aqv. Ndo wuov a'jang mbuo doqc daaih wuov Ging-Sou ninh gorngv taux ndo wuov naaic Yo^si^yaa Hungh, Ninh zorqv yiem hlang nyei dorngx, zaangc zienh nyei dorngx, zienh se maaih ziex nyungc hnangv jangx mbuo duqv gorngv jiex naaiv daaih, se baaix mienv, sipv mienv nyei jauv, baaix miuc-fangx nyei jauv. Ninh mbuo yietv zoux deix jauv naaic, liemh nduov m'jangc hienx m'jangc nyei jauv caux jienv mingh. Nduov m'sieqv dorn mingh wuov maaic sin, m'jangc dorn mingh wuov maaic sin, benx buonc ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv caux jienv mingh. Naaiv za'gengh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien za'gengh Ging-Sou gorngv gamh nziev haic nyei jauv se dongh naaiv. Naaiv ninh zorqv deix yietc zungv mbong nyei ga'naaiv, deix yietc zungv nduov zaangc nyei ga'naaiv, mborqv waaic nzengc, buov guangc nzengc. Ninh mbuo bienh mingh guangc wuov norm Hetc^lon Horngz. Hetc^lon Horngz naaic se benx yietc norm horngz dongh ninh mbuo guangc yietc zungv laih hlopv nyei ga'naaiv, maiv lamh longc nyei ga'naaiv, dongh wuov waaic nyei, maiv ziqc haaix nyungc zinh, gamh nziev nyei ga'naaiv dorh mingh guangc naaic. Aengx ninh mbuo bienh deix miuc-fangx nyei ga'naaiv, bienh deix zaangc ziex nyungc zienh nyei ga'naaiv mingh guangc naaic. Naaiv yiem naaic buov nzengc liuz, mv daan buov hnangv, ninh aengx dorh wuov deix ninh mbuo nyei deix ga'naaiv buov liuz, ninh aengx zorqv mborqv muonc, mborqv benx saaiv daaih. Liuz ninh gorngv, dorh mingh hiaamx wuov pou-tong mienh nyei zouv gu'nguaaic. Naaiv se ninh mbuo hnangv naaic zoux, zoux haaix nyungc ga'naaiv, ei bieqc hnyouv nor, hnangv naaiv zoux se bun cing gorngv ninh mbuo naaic deix, ninh mbuo deix yietc zungv ziex norm zaangc zienh nyei dorngx, yiem mbong fai yiem haaix ndau yaac baac se maaih uix mi'aqv, maiv cing-nzengc mi'aqv, laih hlopv mi'aqv. Aengx ninh mbuo aengx maiv haih yiem naaic aengx zaangc nzengc ninh mbuo nyei zienh mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo nyei jauv hnangv naaic sienx orqc. Hnangv naaiv mbuo buatc dongh haaix nyungc gauh zoux bun ndau wuov ninh mbuo nyei hieh zienh nyei ga'naaiv gauh nyaiv gauh waaic jiex, mv haih aengx zorqv daaih nqaang. Naaiv ndau wuov Yo^si^yaa Hungh hnangv nor zoux, weic zuqc ninh oix zoux bun cing gorngv mienh mv daaih nqaang mingh zaangc zienh aqv. Oix bun cing ninh mbuo zaangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, buoqc zaangc Tin-Hungh nduqc dauh, baaix ninh nduqc dauh hnangv orqc. Naaiv gengh benx yietc dauh longx haic nyei hungh, dongh wuov yiem naaiv benx Yu^ndaa nyei hungh naaiv za'gengh longx haic. Liuz ninh buangh deix jauv daaih dongh a'jang wuov mbuo gorngv taux wuov ninh paaiv ninh nyei mienh mingh buangh wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh, wuov dauh Hundaa m'sieqv dorn benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh wuov. Ninh aengx duqv porv mengh dongh wuov Tin-Hungh nyei waac mbuox dongh naaic hungh diex paaiv mingh nyei mienh liuz, dorh nzuonx daaih mbuox hungh diex gorngv, mv deix yietc zungv nyei jauv cuotv daaih ninh buatc liuz aqv. Ninh buatc naaic Yo^si^yaa nyiemc faix zatv ninh ganh, betv ninh ganh nyei lui, ninh yaac nyiemv mueic cuotv, laaix ninh mbuo nyei, ninh nyei ong-taaix zoux nyei zuiz, ninh nyei die mbuo wuov baan wuov yiemc mienh, Yiutai Mienh, Yu^ndaa Mienh zoux nyei zuiz. Ninh oix nduov, mv gunv dongh Tin-Hungh dingc ziangx oix nduov bun naaic Yu^ndaa Fingx nyei mienh fai Yiutai Mienh zuqc buangh kouv nyei jauv, Tin-Hungh mv zorqv guangc. Mv baac Tin-Hungh laengz jienv waac gorngv bun naaic Yo^si^yaa Hungh ninh mv zuqc buangh deix jauv. Dongh mv deix sic oix cuotv nyei ziangh hoc Tin-Hungh bun ninh baengh orn nyei guei seic mi'aqv. Ninh mv zuqc buangh deix sic nzauh, mv zuqc buangh deix sic nyiemv wuov nyungc. Ninh gorngv taux naaiv. Liuz nor, se gorngv mbuo aengx yiem mangc naaiv 23 mbuo doqc jienv mingh nor, hitv deix mbuo buatc ndau wuov Yo^si^yaa ninh zoux hungh nqa'haav laai naaic, ninh daic naaic, ninh mingh caux I^yipv mborqv jaax liuz, I^yipv Mienh daic, ninh daic mi'aqv. Liuz mbuo haiz naaiv gaax, zoux haaix nyungc ninh benx yietc dauh hungh naaic, ndongc naaic nyei nitv Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux haaix nyungc mv bun ninh yiem lauh deix yiem naaiv lungh ndiev, mv bun ninh goux jienv nduov Yu^ndaa nyei fingx, Yiutai Mienh naaic, bun ninh mbuo aengx gauh nitv jienv Tin-Hungh mingh lauh deix. Mv baac maaih ziex nzunc mbuo hnangv nor mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac dongh Tin-Hungh ninh gorngv nyei ninh laengz ei jienv zoux. Mv gunv ninh zuqc I^yipv Mienh daix ninh daic, ninh ei mbuo baamh mienh nyei sin nor, ninh mv zeiz duqv baengh orn nyei guei seix orqc. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, ninh za'gengh duqv baengh orn nyei guei seix mi'aqv, weic zuqc Tin-Hungh laengz jienv ninh oix bun wuov dauh biaux ndutv kang jauv ninh mv zuqc nyiemv mv zuqc nzauh, dongh wuov ganh norm ganh fingx mienh daaih hoic Yiutai Mienh nyei ziangh hoc. Naaiv mienh muoz-doic, wuov nyungc mbuo ni, mbuo yaac oix zuqc jangx jienv nor, mbuo zoux nduov fin-saeng nyei mienh fai ni, mbuo zoux bieiv nyei mienh fai ni, yiem mbuo jiu-baang fai ni, mbuo zoux biauv-ziouv zoux die maa ni, mbuo zoux pou-tong jiu-baang mienh ni, mbuo dauh dauh maaih buonc fih hnangv nyei. Mbuo yaac oix zuqc jangx jienv zuotc naaiv Yo^si^yaa nyei nyungc. Mbuo ganh nyei nza'hmien, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo oix dorh naaiv daaih orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo maiv oix bun mbuo haaix dauh dorh wuov hieh zienh daaih yiem mbuo nyei hnyouv div Tin-Hungh. Maiv oix dorh haaix nyungc daaih yiem mbuo nyei hnyouv daaih liuz aeqv, mbuo za'naaic hnamv jienv nyungc jauv aeqv, nqaeqv jienv Tin-Hungh, mbuo mv oix bun hnangv naaic. Mbuo mv oix haaix nyungc dongh wuov dorh daaih yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo mauv, bun mbuo mueic jieqv, liuz aeqv, bun mbuo hanc nyei jauv faix, liuz aeqv, daaih dongh wuov mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo mv oix bun hnangv naaiv. Mbuo dauh dauh duqv, mbuo duqv juangc jienv hoqc, juangc jienv muangx liuz aeqv, mbuo tov mbuo yietc zungv dorh daaih tengx longc tengx mbuo ganh yaac tengx mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo yietc zungv haih simv jienv deix jauv mv dorngc Tin-Hungh orqc. Naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh dauh dauh oc. Aengx bun fin-saeng mbuo tengx jaa mingh wuov douc oc. Fin-saeng gorngv muangx haiz oc. Cuotv zuiz yie guon jienv nyei micro mingh. Ok. Naaiv se laengz zingh kuv liemh fin-saeng oc, duqv dorh Ging-Sou, duqv mbenc Ging-Sou daaih gorngv taux Yo^si^yaa Hungh Diex lunx nyei, duqv hienx hnyangx mv baac buatc nyungc zeiv longx haic, za'gengh longx haic. Yie buatc fin-saeng gorngv taux Yo^si^yaa nyei maengc, dongh ninh hnamv Tin-Hungh, ninh yaac hnamv ndau wuov Tin-Hungh nyei mienh, yaac hnamv jiu-baang, fioux jiu-baang lo haaix cing-nzengc, fioux Tin-Hungh nyei hungh dinc cing-nzengc ziex nyungc, za'gengh haiz gorngv liuz haiz ndau wuov haiz guaax hnyouv taux mienh lunx mienh, ih jaax lunx hniev mienh lunx mienh. Se gorngv za'gengh maaih mienh lunx mienh haaix nor jorm hnyouv yiem jiu-baang naaiv, yaac hnangv daaih jiu-baang nyei fin-saeng, jiu-baang bieiv ziex dauh gauh fong hnyouv lorqc. Ih jaax lunx hniev naaiv haiz gengh haiz kuonx hnyouv camv nyei. Weic zuqc ndau wuov mienh lunx mienh mv hnangv Yo^si^yaa nyei maengc nor camv haic. Maaih dauh baav hnangv nyei, mv baac se nzengc-nzengc gauh camv nor buatc mv nangc hnangv Yo^si^yaa nyei maengc. Mv hnamv ndau wuov Tin-Hungh yaac mv nangc hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Maaih haaix nyungc sic yaac mv nangc mingh lorz Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv Yo^si^yaa za'gengh maaih haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc jauv nyauv ninh za'gengh lorz Tin-Hungh nyei mienh la'haaix, bangc Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh, yaac hnamv Tin-Hungh, yaac hnamv Ging-Sou, doqc Ging-Sou, yaac aengx doqc Ging-Sou bun mienh muangx, bun mienh caux jienv doqc Ging-Sou. Doqc liuz Ging-Sou ninh yaac ganh laengz waac gorngv ninh oix ei jienv Ging-Sou zoux, muangx Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac. Yie buatc yietc dauh ndau wuov, yietc dauh hungh lunx nyei, benx hnangv benx mienh lunx mienh nyei maengc nor, za'gengh hnangv maaih hnyouv, hnangv nor hnamv Tin-Hungh nor za'gengh haiz longx aqv. Fin-saeng gorngv naaiv yie jangx taux zinh ndaangc yie ndau wuov benx mienh lunx mienh nyei ziangh hoc, mbuo benx mienh lunx mienh nyei bieiv, yiem jiu-baang yiem naaiv korng laanh lorqc, yiem naaiv korng laanh, nzuonx taux naaiv korng laanh daaih. Naaiv dorh jienv mienh lunx mienh nyei bieiv mingh zoux leiz-baaix, mingh kuaaiv wuic faix-faix nyei. Yie mbuo kuaaiv wuic naaic, nzunc baav naaic 10 lengh dauh, 20 dauh, yie mbuo taux naaiv kuaaiv wuic faix-faix nyei. Naaiv heuc fin-saeng daaih njaaux yie mbuo, yie mbuo yietc norm jiu-baang, hnangv gorngv yietc hlaax mingh norm jiu-baang, yietc hlaax mingh norm jiu-baang, yietc hlaax mingh norm jiu-baang. Yie mbuo daaih maaih wuic faix nyei, yie mbuo mv zuqc gorngv zuqc benx wuic hoc ho, mv baac yie mbuo maaih wuic faix nyei. Mienh lunx mienh camv zoqc, yie mbuo maaih mbu'ziex dauh, yie mbuo daaih juangc jienv fu-sux Ziouv, baaux nzung la'haaix, hnamv Ziouv. Za'gengh haiz yietc douc, yietc douc qangx naaic zoux bun mbuo haiz ceix mbuo nyei sienx fim, ceix mbuo nyei maengc, cuotv daaih bun mbuo haih fu-sux Ziouv taux ih zanc. Lunx-lunx nyei nor mbuo se gorngv mbuo lorz Ziouv nor mbuo nyei maengc, mbuo nyei hmuangv doic haaix hingv, mbuo nyei hmuangv, mbuo nyei ganh nyei biauv zong, mbuo yaac maaih Ziouv dorh mbuo nyungc. Hnangv Yo^si^yaa ninh benx mienh lunx mienh, ninh benx mienh lunx mienh nyei hungh, benx hungh lunx nyei, mv baac ninh se hnamv Ziouv. Se haiz yaac dongz taux nyei hnyouv oc. Fin-saeng yie gorngv naaic za'gengh haiz orn taux nyei hnyouv camv haic. Yie hnamv daaih jaax lungh ndiev se gorngv mbuo za'gengh qiemx mienh lunx mienh hnangv nor, yie wuov jiu-baang camv haic nyungc. Hnangv nor se bun deix ndau wuov, fin-saeng hnangv deix fin-saeng maaih deix ga'naaiv deix tipv deix faatv fai. O, Laengz zingh Gu'lienh fin-saeng duqv dorh mbuo hoqc torngx kang Ging-Sou oc, gengh maaih dorngx njaaux duqv mbuo longx haic nyei yiem Yo^si^yaa hungh diex nyei maengc. Ninh 8 hnyangx duqv faaux weic zoux hungh, mv baac ninh hnamv Tin-Hungh, benx fu'jueiv faix nyei dongh wuov hiuv duqv hnamv Tin-Hungh, dongh bun cing gorngv ninh maaih maa dongh wuov dorh duqv ninh hnamv Tin-Hungh. Liuz cuotv liuz naaic aengx ndau wuov taux 18 hnyangx aeqv, lorz Tin-Hungh nyei ndau wuov 10 diuh lingc nyei leiz-latc sou, lorz leiz-latc sou. Liuz aeqv, leiz-latc sou se benx Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac bun taux I^saa^laa^en Mienh, gorngv se gorngv I^saa^laa^en Mienh ei jienv naaic zoux, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun ninh mbuo. Fuqv se yiem wuov ndaangc maengx. Se gorngv ninh mbuo mv ei jienv naaic zoux se zuqc ndau wuov zioux. Ninh mbuo 18 hnyangx aeqv, lorz leiz-latc sou, heuc wuov sai mienh lorz leiz-latc sou. Naaiv gengh se bun cing taux gorngv ndau wuov dongh Tin-Hungh mbuox Mose, Mose duqv doqc bun I^saa^laa^en Mienh gorngv mbuo zuqc dorh naaiv leiz-latc sou hnoi-hnoi njaaux fu'jueiv, ndau wuov hietv jienv gaengh zoux, fiev jienv mbuo nyei biorngh liuz aeqv, bun ninh mbuo ndorm muonz duqv doqc, duqv hoqc, duqv ndau wuov buih, mv dungx la'kuqv naaic. Taux Yo^si^yaa ziangh hoc se naaic duqv liemh deix sou duqv dorh mingh hietv haaix ndau mv bei, lorz mv buatc. Liuz aeqv, ndorm muonz nyei maengc yaac mv gan Tin-Hungh aqv, yaac dorh mingh baaix Aa^se^laa zienh nyeiz, baaix Mbaa^an zienh, baaix mba'hnoi, baaix hlaax, baaix hnyouv la'haaix, zoux ziex nyungc miuc-fangx daaih, dorngc gorx ndau wuov 10 diuh lingc dongh gorngv ndau wuov da'yietv aeqv, mv kuv maaih ganh dauh zienh cuotv liuz Tin-Hungh. Da'nyeic gorngv mv dungx baaix miuc-fangx, ninh mbuo gengh zuiz haic Tin-Hungh. Yo^si^yaa hungh diex duqv buatc taux norm dorngx, yaac duqv zorqv heuc lorz, la'haaix yaac lorz taux buatc naaic ndau wuov 10 diuh lingc, maaih leiz-latc sou, Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac daaih aengx doqc bun I^saa^laa^en muangx. Ninh ganh yaac duqv doqc, yaac se doqc yaac gengh hnyouv mun. Gorngv, naaiv gengh mbuo nyei deic-bung naaiv gengh waaic gorx, gengh doix-dekc gorx. Ih hnoi naaiv ninh mbuo zoux nyei jauv naaiv gengh zorqv leiz-latc sou mingh bingx jienv dauh dauh doqc, sai mienh yaac zungv lorz mv buatc. Sai mienh yaac mingh mbienv lorz, se daaih buatc daaih naaic, bun cing gorngv gengh yietc zungv naaic ndau wuov leih go Tin-Hungh mi'aqv nyei. Ndau wuov za'gengh cingx daaih maaih deix waaic nyei jauv cuotv. Ndau wuov mbuo gorngv taux norm dorngx naaic jangx taux mbuo jiu-baang maaih qangx mbuo ndau wuov gengh mv gunv taux Ging-Sou hnangv nor gorngv, fin-saeng yaac mv gunv taux Ging-Sou hnangv nor gorngv, ndau wuov zoux ei ganh nyei hnyouv, zoux ei ganh nyei eix hnangv. Mbuo buatc hnangv nor longx aqv, baamh gen oix aqv, mienh camv oix aqv, mbuo ziouc zoux puix jienv baamh gen mingh aqv. Ging-Sou bung naaic mbuo mv duqv daaih longc jienv, mv duqv njaaux jiu-baang mienh hiuv Ging-Sou nyei gorn-ndoqv, se gengh maaih qangx mbuo gengh haih hnangv nor nyei. Fu'jueiv yaac da'gengh leih go Tin-Hungh, domh mienh yaac da'gengh ndau wuov mv bun, mv njaaux fu'jueiv gorngv mbuo mingh doqc sou naaic zuqc faix fim, baamh gen njaaux nyei jauv hnangv nor waaic, hnangv nor mv horpc Tin-Hungh, sueih eix fu'jueiv mbuo daaih domh mienh daaih zoux gong lorz nyaanh hnangv, mv dorh ninh mbuo ndau wuov hoqc Tin-Hungh nyei waac, setv weic fu'jueiv leih go Tin-Hungh. Yietc baan jiex baan, yietc baan jiex baan, ndau wuov se daaih hnangv nor nyei, se daaih ndau wuov yietc baan hei deix, jiex mingh yietc baan aengx gauh hei deix, yietc baan aengx gauh hei deix, jiex mingh taux mbuo funx mbuo faqv mbuo nyei wuov douh, naaic ndau wuov baaix miuc-mienv mi'aqv. 10 diuh lingc nyei waac mv gunv aqv. Puix jienv baamh gen mingh, sunx jienv baamh gen mingh hnangv. Naaiv se benx nzauh haic nyei fangx bun taux mbuo jiu-baang hnangv nor, ndau wuov mbuo gengh oix zuqc nzang daaih oc, hnangv O^si^yaa Hungh nor, oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei waac, lorz 10 diuh lingc, lorz ndau wuov Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac nyei waac daaih taux doqc aqv. Liuz Tin-Hungh mv gunv hnangv naaic, mv baac Tin-Hungh nyei ga'qiex baetv cuotv oc. Tin-Hungh ga'qiex baetv cuotv, Tin-Hungh oix bun naanc zingh ndortv jiex I^saa^laa^en weic zuqc ninh mbuo duqv zoux dorngc leih go Tin-Hungh. Mv baac mbuo buatc taux gorngv weic Yo^si^yaa goiv hnyouv, ninh mv zuqc buatc deix naanc zingh dongh wuov Tin-Hungh oix bun Atc^si^lie, oix bun ndau wuov ganh fingx Janx daaih mborqv ninh mbuo wuov, ninh daic ndaangc weic mv zuqc buangh deix kouv naanc. Nor se mv baac I^saa^laa^en Mienh zungv oix zuqc ndaam-dorng deix kouv naanc. Mv gunv lo Yo^su^yaa mietc nzengc deix mienv, mv baac Yo^su^yaa oix zuqc guangc maengc. Mv baac ninh guangc maengc se weic zuqc Tin-Hungh mv oix bun ninh zuqc deix zeqc naanc dongh wuov ganh fingx mienh daaih mborqv ninh mbuo. Naaiv se wuov benx yietc norm dorngx gengh bun mbuo, yie doqc liuz yie haiz hnangv deix haeqv deix mbuo nyei aqv. Haeqv jienv haiz hnyouv nquaang, haiz mangc liuz jaax hnoi mbuo nyei jiu-baang naaic gengh haiz hnangv nor nyei, benx haiz hnangv jangx wuov haiz orv sui nyei aqv. Nor mbuo gengh nduov bungx lorz mv doqc Ging-Sou, mv njaaux Ging-Sou nyei gorn-ndoqv bun mbuo jiu-baang mienh, yaac mv jienv taux bun mbuo nduov ndorm muonz hoqc Ging-Sou, zorqv Ging-Sou bingx jienv haaix ndau mv hiuv. Ndorm muonz mbuo zoux nyei jauv, zoux nyei sic kungx gan jienv mienh mingh hnangv. Mbuo nyei fu'jueiv leih auv leih nqox liuz aengx longc siang liuz haic liuz mbuo yaac a'hneiv nyei tengx jienv ninh mbuo liuc leiz mv gunv nduov dorngc jienv Ging-Sou mbuo yaac tengx jienv ninh mbuo liuc leiz taux horpc mingh. Liuz mv duqv bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei doz-leiz hnangv haaix nor, gengh hnangv haaix nor njaaux, Tin-Hungh nyei yietc nyeic hnangv haaix nor njaaux. Zoux gorx mbuo naaic nduov zunc baamh gen hnangv. Yie gorngv taux naaiv se wuov hnoi maaih mienh daaih mbuox, heuc tengx ninh mbuo gapv huon mingh gorngv, naaiv kuv jangv guangc doic mingh, buangh siang se daaih guangc loz nyei, aengx heuc gapv huon naaic hnangv daaih. Mv zeiz horpc nyei jauv naaic nduov mv baac, baac nduov maaih ganh fin-saeng a'hneiv zoux gorngv duqv yaauc, tengx jienv zoux gorngv duqv yaauc, haiz orv sui gorx nyei, gengh haiz nduov mv doix Tin-Hungh nyei leiz. Tengx orv sui haic ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Weic fu'jueiv se daaih guangc naaiv Ging-Sou nyei gorn-ndoqv se daaih mingh ei jienv baamh gen njaaux gorngv dongh saeng nyei, m'jangc lomc m'jangc duqv nyei, m'sieqv lomc m'sieqv duqv nyei. LGBTQ naaic mv benx hnyungv, mv dungx dorh daaih gorngv, mv dungx dorh daaih funx benx zuiz, mv dungx dorh daaih gorngv benx nduov wuov la'nyauv. Hnangv nor bun mbuo wuov sekv nyei, mv dungx ka'lo jauv naaic. Naaiv gengh wuov benx yietc diuc aqv. Mbuo buatc taux ih jaax hnoi nyei mienh naaic gengh leih go Tin-Hungh camv haic weic zuqc mbuo guangc Ging-Sou nyei, guangc Ging-Sou zunh baamh gen. Dongh tipv deix. Liuz naaiv hnamv daaih ndau wuov za'gengh fin-saeng nor maaih deix tipv nyei lorqc ih muonz. Hnamv daaih weic zuqc Ging-Sou za'gengh nqaengc haic taux ndau wuov mbuo jiu-baang nyei fangx oc. Bun ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng. O, mbuo nyei ziangh hoc yaac mv maaih camv aqv, mv baac gengh oix gaanv jienv. Camv nyei lorqc, camv nyei lorqc, camv nyei. Zungv oix hnamv jienv oix nzengc jienv gorngv, nzengc jienv gorngv aqv. Ih muonz laengz zingh wuov guv dien fin-saeng die, yaac porv duqv mengh porv duqv muonc. Se gorngv ih zanc mbuo Ging-Sou naaic mbuo doqc jienv yietv nyeic daaih mbuo mangc taux zimh jienv, zimh jienv douz zong daaih oc, yietc doic jiex yietc doic aqv, mbuo buatc daaih taux Ndaawitv nyei maengc, aengx jiex daaih taux mbuo buatc taux, daaih taux ih hnoi mbuo duqv juangc jienv hoqc taux wuov Yo^si^yaa Hungh nyei maengc. Liuz za'gengh jangx fin-saeng die njaaux jienv mingh liuz yie hnamv jienv mingh, hnamv jienv ih zanc mbuo nyei nza'hmien buonc, hnamv jienv ih zanc dongh mbuo nyei lungh ndiev ih jaax nyei jiu-baang. Liuz yie buatc gorngv, o, buatc naaiv Kaeqv fin-saeng aengx caux wuov Yauh Fuqv fin-saeng die caux Guv Liemh fin-saeng die buatc meih mbuo m'deix buo dauh fin-saeng ong naaic gengh maaih hnyouv hnangv naaic. Weic buatc yie mbuo mouz deic se ih zanc yie buatc taux gorngv hnangv Kaeqv fin-saeng meih nyei maengc meih gengh maaih hnyouv hnamv taux mienh lunx mienh camv haic. Meih guaax hnyouv taux mienh lunx mienh gengh buatc meih benx yietc dauh benx wuov zien Tin-Hungh ginv daaih nyei bou. Yauh Fuqv fin-saeng die yaac duqv caux mienh lunx mienh, duqv orn hnyouv mienh lunx mienh, duqv bieqc mienh lunx mienh nyei wuic yaac haaix zanc haiz fin-saeng die gorngv jienv gorngv, za'gengh haiz a'hneiv haic, duqv caux mienh lunx mienh, duqv dorh mienh lunx mienh, duqv gapv jienv mienh lunx mienh juangc jienv hoqc Ging-Sou la'gengh haiz a'hneiv haic. Fin-saeng die yaac haaix zanc yaac gorngv jienv duqv caux mienh lunx mienh, oix dorh mienh lunx mienh, ceix mienh lunx mienh yaac a'hneiv haic. Yie hnamv taux gorngv norm dorngx naaiv za'gengh mbuo buatc taux Ho^se^yaa Hungh yietc dauh nyei maengc naaic mbuo buatc jiez gorn ninh 8 hnyangx fu'jueiv hnangv, faaux daaih zoux hungh 18 hnyangx hnangv. Duqv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv ninh duqv buatc Tin-Hungh nyei leiz-latc sou, mbuo hiuv duqv gorngv naaic se Tin-Hungh nyei za'eix aqv. Weic zuqc ninh za'gengh yiem hnyouv Tin-Hungh, ging dongz Tin-Hungh yiem, bun ninh yiem hnyouv hnamv cuotv daaih, bun ninh za'gengh daaih lorz Tin-Hungh, lorz duqv buatc, lorz duqv buatc Tin-Hungh daaih ninh mangc njiec buatc ninh nyei baeqc fingx waaic nzengc, ninh gengh hnyouv mun yaac hnyouv nzauh. Mbuo buatc taux norm dorngx naaiv za'gengh, se gorngv beiv taux ih jaax hnoi se gorngv mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, se gorngv zeiz Tin-Hungh ginv mbuo daaih, mbuo benx ziepc zuoqv nyei bou, benx goux jiu-baang nyei bou lorqc, dauh dauh maaih norm hnyouv, oix guaax taux mienh lunx mienh, jiez gorn oix guaax taux fu'jueiv, guaax taux mienh lunx mienh, oix ceix taux fu'jueiv, oix ceix taux mienh lunx mienh bun jorm hnyouv weic nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv oix ndortv, mv oix bun mienh lunx mienh yietc dauh yietc dauh ndortv jienv mingh, ndortv bieqc mienv, ndortv bieqc zuiz. Naaiv mbuo mv maaih dauh oix naaic. Liuz aqv, nyungc zeiv naaiv ih hnoi naaic yie duqv mingh aqv, gapv doic yiem saengv zaangc juangc jienv yietc zungv gong-mienh. Se yietc norm saengv naaic, yie mbuo yiem Đắk Nông saengv naaiv maaih aav lamh deix 50 norm jiu-baang. Liuz aqv, maaih aav lamh deix 30 dauh zoux fin-saeng nyei mienh daaih juangc jienv korv wuic, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Ninh mbuo nzuonx daaih baac liuz fai daaih nyanc hnaangx bieqc pou hopv ga'fei liuz se gorngv mbuox ziex dauh mienh lunx mienh, aengx gorngv mbuox ziex dauh wuov gox nyei mienh, gox nyei zoux fin-saeng gorngv, mbuo ih zanc mbuo gox aqv. Mbuo se cong-mengh mv maaih, za'eix mv maaih ndongc haaix, mv baac Tin-Hungh longc mbuo daaih ih zanc mbuo zoux jienv daaih taux ih hnoi mbuo gox aqv. Mbuo zuqc gaanv gaanv nyei weic ceix jiu-baang, gaanv gaanv nyei weic ceix mienh lunx mienh. Buatc ninh mbuo lunx mv baac mbuo ceix duqv fungx duqv ninh mbuo bieqc Ging-Sou horqc dorngh, doqc Ging-Sou cuotv daaih, bun ninh mbuo haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Liuz yie gorngv mbuox ziex dauh ninh mbuo deix horqc saeng wuov, dengh dengh doqc jienv Ging-Sou, yie gorngv ceix duqv mbuo faaux daaih doqc Ging-Sou liuz cuotv daaih zoux Ziouv nyei gong naaic, yie mbuo gox mv baac naaic yie mbuo daic njimv m'zing aqv. Yie gorngv jienv mengh mengh nyei ziex dauh, bun ziex dauh mienh lunx mienh haiz yie gorngv joux waac. Mbuo ceix duqv mienh daaih mbuo hoz baan faaux daaih mbuo dingh gong, Tin-Hungh bun mbuo oc, mbuo gox daaih mbuo dingh gong, mbuo buatc mienh lunx mienh faaux daaih mborqv gong, mbuo a'hneiv. Ninh mbuo yaac duqv, dorh mbuo gorngv duqv nzuonx tin-dorngh naaic, mbuo yaac a'hneiv yaac duqv njien-youh aqv. Se gorngv mbuo nyei m'zing duqv buatc, mbuo mv dungx gorngv mbuo zoux Ziouv nyei gong nyei mienh, zoux fin-saeng mienh, kungx nzauh ceix mienh daaih nzauh mienh jiex ndaangc mbuo, kungx nzauh mienh gauh guai mbuo, kungx nzauh mienh daaih zueiz mbuo nyei weic, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv nyungc fin-saeng naaic daaih zaih deix nziouv deix Tin-Hungh yaac maiv longc aqv lorqc. Tin-Hungh yaac bouh yietc tov nyei baaih aqv. Tin-Hungh bouh njiec yie sienx gorngv hnangv naaic, mv ziepc zuoqv nyei bou, gengh gamh nziex haic. Hnangv jangx wuov yaac fu-saeng die gorngv gamh nziex haic. Mbuo gengh haiz gamh nziex haic, mbuo buatc ih jaax hnoi zuiz nyei jauv gengh haiz gamh nziex haic. Se gorngv mbuo zeiz ziepc zuoqv nyei bou gengh jorm hnyouv oix zuqc ziepc zuoqv nyei ceix jienv mingh. Mbuo longc liuz mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh bun nyei qaqv, mbuo longc liuz mbuo nyei qaqv. Ih jaax hnoi mbuo mangc norm lungh ndiev se zoux fin-saeng nyei mienh yaac daaih mbuo buatc nor, maaih deix yaac daaih zunc jienv baamh gen mingh aqv, guangc jienv jiu-baang yaac ndorpc ndorpc lorm lorz, mv maaih qangx daaih mbenc Ging-Sou. Yie jouv jangx taux wuov, guoqv liemh saeng die gorngv joux waac gorngv maaih deix laaix jiu-baang naaic uix buangv zinh, uix buangv zoux, uix buangv zinh hlaax mv baac mv zoux gong buangv ziangh hoc nyungc fin-saeng naaic mv maaih en-zingh, mv maaih en-zingh yiem Tin-Hungh, mv maaih en-zingh yiem jiu-baang. Joux waac laaix yie gengh haiz orn duqv hnyouv, yie yaac dorh joux waac laaix mingh douc, douc bun camv mienh haiz, za'gengh haiz longx haic. Mbuo zoux fin-saeng nyei mienh ih jaax nor mbuo gengh buatc lungh ndiev mbuo buatc oix zuqc faix fim. Maaih deix laaix mbuo kungx weic douh mengh dauh, douh weic baac oix daaih douh weic mengh dauh. Daaih naaiv gorngv mbuox ziex daaih gorngv, se gorngv mbuox ziex dauh mienh lunx mienh gorngv, se gorngv haaix dauh yiem seix zaangc zoux fin-saeng hoic oix douh butv zoih lorqc, mv dungx zoux fin-saeng aqv. Tov wuov oix zuqc tuix eiv njiec daaih, tuix njiec daaih, mv dungx zoux fin-saeng, bun ganh dauh zoux, bun ganh dauh zoux. Jaax hnoi maaih lunx mv baac doqc jienv sou mingh oix zuqc tuix njiec daaih. Mv baac zoux mv duqv yienc daaih zoux jienv dangv jienv wuov. Mbuo Iu-Mienh maaih joux waac gorngv wuov maaz, wuov juv bueix jienv maaz zoux maaz mv nyanc miev oc. Hnangv naaic, juv bueix jienv maaz zoux maaz mv nyanc miev, maaz gamh nziex juv. Dongh naaic mbuo gengh guaax hnyouv taux naaic oc. Tov Tin-Hungh, mbuo maaih nduqc nyungc jauv se oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh hnoi-hnoi hnangv. Jaax hnoi mbuo gengh buatc cuotv nyei sic siem, jaax hnoi Janx-Zei Guoqv, guoqv naamh bung maengx, baav bung maengx, mienh lunx mienh yaac namx hnyouv njiec, zoux gong mienh namx hnyouv njiec, maaih ziex nyungc jauv cuotv sic, mbuo haiz nzauh haic, nzauh haic. Zuqc hnoi-hnoi daux gaux, mbuo hmuangv doic mbuo zuqc hnoi-hnoi Hnoi-hnoi za'gengh oix zuqc maaih i nzunc buo nzunc daux gaux jouh Tin-Hungh. Gorngv nzengc mbuo naaiv nor oc, saeng aac, maiv nyungc jaa. Laengz zingh fin-saeng duqv tipv deix buatc za'gengh buatc fangx zien haic yiem ih jaax lungh ndiev jiu-baang. Aengx gorngv taux deix fin-saeng, fin-saeng maaih ziex daaih fin-saeng, da'hnangv fin-saeng gorngv nor, haiz gamh nziex lunx mienh lunx mienh faaux daaih nzaeng ganh nyei ndau wuov gong fai nzaeng ganh nyei ndau wuov gong nyei jiu-baang dorh haiz gamh nziex fai nor, za'gengh maaih nyei, yaac za'gengh maaih nyei oc. Liuz nor ndau wuov mbuo buatc Yo^si^yaa nyei maengc ninh benx mienh lunx mienh duqv 18 hnyangx nor, mv baac hnamv Tin-Hungh oc, za'gengh lorz Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz nor aengx dorh ziex dauh ziex dauh nyei. Liuz nor yietc dauh mbuo mv haih la'kuqv se weic zuqc ndau wuov, weic zuqc Ging-Sou nor maaih mv baac ziex yiemc gorngv taux ndau wuov hungh nyei maa. Mv yiemc Ging-Sou gorngv taux hungh nyei maa. Ninh nyei maa yaac fiev jienv ninh nyei maa nyei mbuox nyei. Ninh maa mbuox se gorngv fiev jienv ndau wuov, ninh buatc janx nyei gorngv Ye^ndi^ndaa nor oc, ndau wuov fiev jienv ninh maa mbuox. Yie hnamv daaih yietc dauh benx maa nyei mienh duqv ceix Yo^si^yaa nyei maengc benx yietc dauh ndau wuov hungh lunx nyei hnamv Ziouv. Liuz nor mbuo hnamv mbuo mienh lunx mienh yiem jiu-baang fai mbuo fu'jueiv la'haaix, mbuo mv dungx fongv mingh bun jiu-baang tengx dorh fai bun jiu-baang tengx ceix, bun jiu-baang tengx njaaux benx kuv mienh. Mbuo maa yiem jienv biauv horpc zuqc zoux tengx jienv nyei. Se gorngv maa hnamv Ziouv, maa haih ceix mbuo fu'jueiv hnamv Ziouv benx bieqc dauh wuov Ziouv nyei gong-mienh longx yiem jiu-baang, yaac za'gengh longc jienv haic. Mbuo buatc mv daaih Nde^ndi^yaa nyei benx yietc dauh hungh nyei maa. Ging-Sou fiev jienv ninh nyei mbuox yiem jienv naaiv. Ninh yaac zeiz ndau wuov tengx jienv ceix Yo^si^yaa nyei maengc oc. Za'gengh benx maa nyei mienh oc. Mv zeiz gorngv fin-saeng, gorngv taux jiu-baang, Tin-Hungh nyei gong-mienh aqv, maa nyei mienh yietc dauh za'gengh longc jienv yiem naaiv yiemc Ging-Sou laengz zingh haic. Ndau wuov nqa'haav laai ndau wuov, gu'nyuoz fin-saeng maaih deix hnyouv diqv faix oc, fin-saeng aac. Yie se mv maaih oc. Laengz zingh ndau wuov buo dauh fin-saeng, fin-saeng Fei, yaac Fuqv fin-saeng, Caan fin-saeng tengx jienv jaa weic zuqc mbuo buatc mbuo nyei qangx, mbuo nyei ziangh hoc za'gengh domh mienh yaac maaih deix ndortv, mv baac mbuo gauh guaax hnyouv nor, dongh mbuo nyei lunx baan naaic, ndau wuov mbuo zuqc ninh mbuo haih daaih borqv mbuo nyei gong, nzipc mbuo nyei torngx. Gorngv mv maaih ninh mbuo nor, mbuo mv maaih dorngx mangc orqc. Liuz laengz zingh camv gauh fin-saeng mbuo tengx jaa. Mv baac ndau wuov mienh lunx mienh oix zuqc benx Yo^si^yaa nyungc mienh lunx mienh oc. Gorngv ndau wuov mbuo gox, mv baac mbuo oix bun mienh lunx mienh nzipc mbuo nyei gong, mv baac se gorngv mv zeiz gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh lunx mienh aeqv, dorh jienv ih jaax hnoi nyei bieqc mbuo nyei jiu-baang daaih dorh mbuo nyei jiu-baang ganh baamh gen nor, mv baac faix fim dongh naaic aqv. Gox baan zuqc zangv jiu-baang, mv gaengh bungx buoz bun mienh lunx mienh nzunc baav laaix naaic nyei aqv. Mv buatc haaix dauh ziepc zuoqv hnyouv, mv buatc haaix dauh gan longx Tin-Hungh, kungx oix zoux hlo, kungx oix ndau wuov duqv gong-mengh fai liuz siemv duqv ganh liuz aeqv, mv dorh, maiv hnamv dorh Ging-Sou, mv hnamv dorh jiu-baang yangh Ging-Sou, mv baac dorh jiu-baang yangh baamh gen nor, mv dungx bun oc. Mv gunv lunx mv baac mv dungx bun. Yo^si^yaa nyungc aqv, Yo^si^yaa nyungc. Zoux maa nyei mienh longc jienv haic oc. Zoux maa mienh za'gengh longc jienv. Yie buatc Yo^si^yaa nyei maa za'gengh benx yietc dauh maa longc jienv haic, duqv ceix ninh nyei dorn benx yietc dauh kuv mienh, benx yietc dauh hungh. Ninh naaic tengx jienv hnangv gorngv ceix Tin-Hungh nyei mienh, ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang. Hnangv naaic se ih muonz mbuo ziangh hoc se njiec nzengc mbuo naaiv orqc. Liuz nor nqa'haav naaiv ndau wuov tov ndau wuov za'fin fin-saeng oc, tov za'fin fin-saeng tengx daux gaux weic deix mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang lengc jeiv mienh lunx mienh, mbuo mienh lunx mienh za'gengh qiemx haic. Yie mbuo Taiv deic yaac za'gengh qiemx nyei. Yie hnangv naaiv Janx-Zei mienh muoz mv baac qiemx nyei, hnangv Meiv Guoqv nyei jiu-baang fih hnangv, Laauh Guoqv yaac fih hnangv nyei. Mbuo qiemx zuqc mienh lunx mienh haih henv faaux daaih, maiv zuqc baamh gen nduov, maiv gan baamh gen, yaac haih lorz Ziouv nyei za'eix, hnamv Ziouv yaac tengx jienv ceix jiu-baang la'haaix mienh lunx mienh nyungc. Nqa'haav laaix nor se tov fin-saeng tengx daux gaux naaiv liuz naaiv nqa'haav mbuo aengx dingh njiec oc. Fin-saeng, tov fin-saeng tengx daux gaux. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv dorh jienv bun yie mbuo ih muonz duqv maaih lengc jeiv nyei qangx duqv yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih duqv juangc jienv muangx gu'nyuoz saeng-die njaaux Ging-Sou za'gengh orn duqv hnyouv camv haic. Ih muonz weic dorh taux Yo^si^yaa Hungh nyei maengc, gengh maaih nyungc zeiv longx haic bun taux yie mbuo zuotc. Ninh nyei maengc za'gengh duqv ninh nyei maa dorh ninh hlo daaih, liuz bun ninh jiez gorn hlo daaih, jiez gorn lorz Ziouv Tin-Hungh. Ninh yaac mangc taux ninh nyei baeqc fingx hnyouv mun. Ziouv aac, norm dorngx naaiv weic njaaux taux yie mbuo. Ih hnoi mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, bun yie mbuo yaac oix zuqc maaih m'zing jaax maaih hnyouv, maaih m'zing jaax mangc duqv buatc taux jiu-baang nyei gong, yaac maaih hnyouv guaax taux jiu-baang nyei gong. Naaiv haaix nor daav za'eix weic zorc Ziouv nyei jiu-baang, bun Ziouv nyei jiu-baang hnoi longx jienv faaux. Ziouv aac, tov Ziouv ganh bun Singx Lingh nyei qaqv weic nzie jienv yietc zungv zoux fin-saeng nyei mienh, yie mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv nor bun mienh lunx mienh ih jaax hnoi naaiv baamh gen weic ziex nyungc jauv yuoqc ninh mbuo, baeng ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, maiv gunv baamh gen ninh mbuo seix zaangc maaih njien-youh orn-lorqc nyei jauv fai zinh nyaanh, tov Ziouv tengx jienv nor bun ninh mbuo da'yietv ninh mbuo zuqc lorz Ziouv Tin-Hungh, zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc ndaangc. Ziouv aac, tov Singx Lingh nyei qaqv ganh tengx jienv yiem mienh lunx mienh. Ziouv yaac tengx jienv nor zoux die zoux maa nyei mienh oix zuqc guaax hnyouv taux fu'jueiv, guaax hnyouv taux ganh nyei dorn-jueiv, bun ninh dorh ninh mbuo hoqc hiuv taux Ziouv Tin-Hungh nyei waac, bun ninh mbuo jorm hnyouv weic bun ninh mbuo gan longx Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv oc. Meih mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou jiex daaih se nzengc mbuoqc naaiv, yaac tov Ziouv ceix fuqv, yaac tov Ziouv tipv qaqv njiec bun gu'nyuoz saeng-die caux yiem fuqv saeng-die caux jienv zanc fei fin-saeng gengh gong camv nyei, yaac baeng gorngv yiem dienx taaih ziex kang ziex kang dorh jienv mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ziouv aac, mv daan mbuoqc naaiv yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv yaac bun Singx Lingh dorh deix yietc zungv dongh liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh, bun ninh mbuo haih duqv Ziouv nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv, tengx bun ninh mbuo jorm hnyouv ziepc zuoqv weic gan longx Ziouv Tin-Hungh camv faaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Meih mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou se nzengc njiec mbuoqc naaiv aqv. Yie mbuo buon ziangh hoc tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec bun mienh muoz oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Dorh ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se ih muonz mbuo nyei ziangh hoc se nzengc njiec mbuoqc naaiv oc. Fin-saeng aac, dieh norm leiz-baaix mbuo aengx buangh jiex. Hnangv naaiv mbuo bye bye mienh muoz oc. Bye bye oc. Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei. Bye bye mienh muoz.